Baru ganti Magicom 1 minggu, udah rusak lagi. Alhasil masak nasi dengan cara manual. Adakah yang belum bisa? Masak nasi seperti ini, aku kasih tutorialnya ya. Gampang banget, pasti bisa. Pertama, siapkan panci yang sudah diisi air. Masukkan beras dan kukus hingga beras mengeras. Setelah itu, tuang air mendidih kurang lebih 1 cm di atas beras. Masak dengan api kecil hingga nasi tanak dan siap dimakan. Oke. Gampang banget kan? Kalian pasti bisa.